Dong kamu kamalong ingdeng hini rong hang nok hum ching roma me ke padpon. Ar koi ni phai kre ke thomani dong kamu kamalong ingdeng hini rong hang nok hum ching roma me ke padpon. Jai me galong rong hang nok hum ching roma me ame phu long sing rong hang pen japon si me pachon pon. Me along Dima Hasau, Kamrup, Nagaon, Biswanath District, Meghalaya, Arunachal, Nagaland pen chenglok rong hang kurtum chetongdun. Me along rong hang nok hum angbong ason alam chethan chimum pedopon si mesen pen me pechon pon. Dong kamu kampen jonta binang kilo berita Malong News. Ya, lah rong hang ini rong hang apa ini cuman ini rong hang nokum lah somai apa tak lah sobat. Ikan isek amai pilu mah. Suku tak itu ni nggak tamai pasti ni ini. Karong pini, kardiang long news kelang rata tompan. Masih netum lah rong hang nok hum amai lake ikan esek kan amai lo masih piningan indeng hingan litang lo masih netum karbiang long ada mate angtan Bisnath lapen Meghalaya lapen Nagaon District Kamrup lapen Ensihil lapan arong hang tuman pantan nitum laso a conference mata nikan pia sek amai long nitum pagi papondu masih pinian ke ni lo masih pena apa bangke dari krip kiani bangke nitum kapiyut si my people masih kahai tulirama pantan nitum cupha masih alangka kebahagia pansi cisik loh. Atang tilang itu ngabang so mai pi ni tuan pansi pati pun. Si laswa amai pi netum gisik ke ni thoma farman lo. Si ni thoma pi lo te netum metang hem cerap repo. Tilang itu ngalan angkan pen mana long di kapek pen kebang long hang made tarbi tumhan ang di hin ben kupiti akirupi ponji made kupiti sini pon. Nitum angtan ben kebang rong hang tumhan kiru kipi ponil puelo lum nang cetong thega pot suri alang tumhan ka rom pilo. Si akaprek nitum paji theg muwe da la presiden secretary tumhan ke bini pohu bensta mane karchu kuduko kan dengan itu lapini labangsu apa pini ningkan tong dipon sorima mate mo ningkan kapek kami nang tung labangsu mai pi dipon tu itu laso mai pi ke ningkan et hompen patai sisi netum dipon dia ningkan kapek bang ke along son tirek jam 5 mate ilong wetin diet sorry nasi laso conference ke ilongwet binai pualam vela si along kapek ardom aprang sini la news fast kelang mate news fast reporter tum lapen ke editor phan lapen ke kal dirta live lapen ke news fast la birta ke lang tum phantan dili kadong we phanse tame kadam pajirik lo si nilitum ronghang nokhum chingro mamai ku pini anke nini an kengkam sejor lo nilitum ronghang nokhum ningkana sek amai pi krehini kregathom krep fisini tum adina tarik tik pon lo thomo farman asi atumi krehiniya ni bangke akoi krehini bangke nitum reception lo to ye subject committee dolo lasipini bangke delegate session number 1 bang lo non mari choyat pen ko non delegate session hini cheng pon po la benke ladde na pita nitum mola second session jude tame third session sta jude le burin dim do ponji laso phi bangke niltum kenap asa yang deng rutela kenap asa yang deng bangke adap baji troxelom bangke niltum langso junpo laben
baji sirkap yang kenil tum jutang jubat mate traditional position dui busi nil tum kachisik pon so phi bangkan nil tum ratamai pi baji crazy bensi kithik pon lo lasi bangsu ratamai pi longke nil tum Karbi Anglong Autonomous Council Honorable CM Dr. Tuliram Ronghang Tanang Chitong Junji Rasi nilitum a program la hello stame nilitum la Ronghang Nokhum Chingrum Mai Hin Pen nilitum kamat hapon mate kamunti pon bangla pohilo nilitum la Nokhum doan Karbi ra Ronghang Nokhum doan tumake nilitum deng phan chipupe ate hempi hemsu hemthe hemplak pu chipupe pinse la Ronghang po tumar mangken tum nokhum siwet si kedui si nimatha la penamparata niltum la songbong dhorom ta chipupe la penke la son si niltum matha lo kadowe dhorom chipupe mane hembang hemthe chipupe si niltum Ronghang don chingrum petpo si la non Karbi kur pho atuma phan angbong ta niltum la Ronghang atum si niltum si richu atheng ki theng lo la si niltum kama thabangke la kur pho handa koson si kimi ma koson si ichoki ma kopi si choklem chodam nai ma lai katto kavita niltum matha laben chingwai chingsai pen bidi soi ing sirsi bangso abidi ma la so sai si niltum dengpon po kisi ni matha la si kaprek isia message kadogawe la Karbi sankur bhaname nilitum hin ben message pi lehelo je nilitum la nokhum u labangso anokhum pen keklem kebang pon bangke akahi no phanle nilitum kebang pon gali nilitum kama thabangke un pulote nilitum la Karbi akhe ki doan dak Karbi Anglong pen chenglok Assam pen Indiang bong mate angtan out of India ke do akhaya Karbi tuman sitame nilitum un pulote lang tum kadowen pen ihodisi nitum chingrum pet si gidui bhansi gamatha basi nilitum la kirikamom amai appreciate nahi hin pen ni basi thanlo paten ke nilitum pinangan dak bangso amai semdem pen ingsamjin pen chun pameje phan nilitum reception committee pen bangke un an pen body ponlo basi nalitum la kadokowe la bangso news fast la penke birta Karbi birta live la kadokowe kelang bang pu bang pipan nanta mili kijutsi nalitum han Ronghang nokhum chingrum amai hinpen nanda reception committee bangso conference reception committee amai pu hinpen kadowe hanta suri surya karlon kisi mili nalitum han la silam tu kacin cha telang te